Baby baby hunay no ang retharay tongmani tamo kisa phanoni ni khao moi to korida ang banono hamza gai se retharay tongo tamo kisa phano kha tiya denang ano NBT prasano NBT prasa ang nono retharay tongo tamo kisa phano khao moi to korida nono ang agi serai for basa hamza tong hamza gai nono retharay phai tongo tamo kisa phano nungla hamza era sadi ang nono retharay sa hamza gai tongo baby baby hunay Ifilay pevidi amay pasalama o nono angle hamza gai tongo bukhabay tamo kisa phano nungla moi to korida ano nungbai angle hamza tongo tamo kisa phano moi to korida oh baby baby nono angle hini tongo baby baby hunay nono angle retharay tongo tamo kisa phano ni khao moi to korida amo Sadi ko budan na ang relation Sadi ko budan na ang relation Kubi kok sa kening ba ang relation da sadi Tamo puri tamo siring ke tong kubi kono kubi sair di tamo bukok logi sair ya hano Ang manono retharay hamza gai tongo nung ba relation hanay chongoy tongo tamo kisa pan nung le khao moi to kurit